Lakha 25 Nilip constituency keparlo Tarapung, Borpung, Borlangso arat do-an ta ningkan 50 aphrang pen tovar mesen nangji pu kehang setame ASDC Congress asong atum Karbi Anglong Autonomous Council along kechari bom ahut anta Borpung arat aphan mesen atovar pipon thekthedetlo. Bonta non kedobom MAC Pabitra Rongpi Karbi Anglong Autonomous Council along EM anghoi le longledet setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingki pachetonponsi Tarapung, Borpung, Borlangso arat aphan akesung aputhak chini pamelo. Laso ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang asangho amethang amat damsi rat aphan lamchak chepiponlo. Bangso lamchak ateng pen chepaplengvek nangji pura Tarapung, Borpung, Borlangso arat aphan mesen atovar kasemar asai pangchengponlo. Bangso atovar kasemar pen ajok Borpung Tarapung arat penpen danglok Borlangso arat atum kachehok ning karong ning kangsam abangke laso atovar nangkepalerok abangke Karbi Anglong arat ahemprek kelonglok atenglo pusi MAC Pabitra Rongpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kero pajirpon. Ongdung arni pen labangso ali lapuson doji pu nelitum nelimbang ta heman me lapen mathathe. Setame pini KAAC kechari Team Karbi Anglong sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan aphrangsi akero pi ingtung, alangli kamatha kimi pen ajok dhorom lapen party chipupe pin pen nelitum a-inglong arat Borpung, Tarapung, Borlangso arat aphan mathasi pini labangso atovar nelitum nangkelang aphan vanglo. Nelitum la Borpung, Tarapung, Borlangso nelitum polling center phli local committee nelitum chingrumsi nelitum pini nanglitum aphan nangkephak ke lahenlo. Lasi pini sir Doctor Tuliram Ronghang aphan aphrangsi kero pilo, la mo neli ningjelo lapen aphi MLA Bokajan Doctor Momin alangliphan tame neli akero pi ingtung, alangli kadokave kachipiduk pen alangli mathathe pen nelitum Nilip ahavar aphan lapuson asai nangkedeng pipon apot alangliphan tame nelitum akero pilo. Lapen ladak local MAC sir Pabitra Rongpi alangli MAC mandet pen nelitum aphan lapuson angdeng an keklem pithek apot alangliphan sitame nelitum suri suri akero pilo. Lasi nelitum ke Borlangso, Borpung, Tarapung asor ke nelitum ke kachehok ong, nelitum ke hemprek ke nelitum aphan ke kelongtanglo pusi nelitum ke ning karong ong, nelitum ke chelakha pondetlo. Nelitum ke hemprek kelonglo pusi nelitum ke labangso atovar pen ajok nelitum ning arong chipilo. Tarapung ahavar along BJP Local Committee President Mohen Tokbi lapen FP shop holder Ramsing Kro sitame kachoro pajirpon. News report, Karbi Anglong Live.